aphan Birta Bachini Ponja aphan chuning ripedopon. Puluni MEC constituency ke parlo Central Kenya tiso arong Amekar Pradip tiso lapen joyti kiling pi asupi Jurmili tisupi arta inkora ke thom kedam tang matijong miphai inkora phoar ni hithi an kedam pen non pu anta hem ka chelile dera jok api apo ahema soratum nanghu prongsi dolo lasi prothot ning kime theklok mate asupi apo thak lam the pachini kang tungdo pulotangte lakke jong afuna number along le humri igno 6900976982 mate 9365395492 along pachini poncha phansi apia po tum chuning ripedopon number pu thod ruithu ikle thod lo 6900976982 lapen 9365395492 along asupi abirta pachini poncha phansi apia po lapen ahem asor atum solangdo araratum aphan chuning ripedopon news desk report divide 365 kabilai Kiceng sibang itu danali tuma rong amen thani lapan ali tuma la so humusti lapan bedak nali tuma rong kopi humusti si puri nali tu nonli ladak ni tuma rong ke koloni kontinsi humusti lo laten cinta baja kanya tu suarong lo laten non kang bocok bangke ni supi jadi tu supi lo laten ni mena bangke jadi kilinki laten ni chora menke kini produk tu nangli lana nangli supi cetek long ledet ke arta kwan bag dopani nili supi arta ke penenten ke 21 years lo bo 23 years lo nili supi arta 23 years nangli tum tade la cetek long ledet puni kwan peno cetek long ledet nangli tum Ichi tek iglong de ke nili supi pan ke nili tan ningoy nili supi sinansu o nili hemang lo aki bazaar dun lang pai sintaro bazaar tidun 25 December Christmas Day army adab dosta baji hempen keda bazaar dun lang pai tu manon bukta hemang ni derlu nilila hai pepal ni dia ka chitti ik edet alam ke kacau Allah lo animal na tili suti pa ani si bakho boreng si kuri ji mene pusi nili ke nangli tumalong tapi pal media tani nilang chitti iderlo la pente nili chiri don peglo Guwati antani ni chiri damlo logong dengo parwa antani ni chiri damlo lo sang tani ni chilang olo karbiaron antani ni chiklan elo itu buria lo antani khobor dita chilong et chiri et thang nar khobor ta chilong le denlo nangli tum la cetek long le ke matijong tarik ko ra pho pen non an ke fre pini fre tarik ke kre ke thoman lo aso ang bong benang li tum no hok ta me thang abirta da chilong le pin lang ma chilong le pin lang thang abirta ta kachi dunta ahe masor dak ne endu ko khuti bazaar dun lang ku dam jeyama ahe masor pen si ghati no gong anta na chiri dun lo ahe masor ta ante ahem sor bugende kuna lo ke li ikela nali supi ke nili supi ke leke Kajironga rong koi tu sorong ronga gura sai latente apinan hayamen ke kusar teron ko asuamen ke kimson teron ko nili supi amen ke jirmili tu supi pulo kala nangli supi ya kong air arta ko ando po nili supi kong air ke arai busor lo na so pinso maso ardo pinso so Ante nali tumla thana long peni missing report son peni ki dulu mah. thana long ta
nili hoptai si pen apike misig report chet do kam pet lo nili supi bozar ki dun pen bang bede na matsa non puta chi khobor chi long le pin la na sinan tu mang rap dun ji pulo nang ripi po busina e pulo tana sota Ada halak ke kang bodat suki bangke pun tene kace pono sondo ma. punta chi ponte Mungkin nonang li tum ken tela nonang li supi phan ku pilo kipu kangtung chuning ri kangtung nili supi ane chuliri ke pai nili nalini ni suwaki bisi lo ne nang panang chingon o no hog ni dosita mi pai jirmili ni pan ko bor birta nang chikuri bek no pai nang ku pipo nang ning ke oi si hen pen bozar dun ji ku de ke dam ji ma antani ke chini ne hen pen ke dam ka ning arong chen bang ku da prang tu de pai ku ne ki kutut ning arong chen hen pen ke dam ke Hempen kupine cebong pasai pasui lapu ke abedi. nili bang ape la suke pinan so bhai ni hem ke do ke la nili suke kleng bang kong er ke long amat la so jo ta nili ke ada si do koglo si tani suki ke dam ho ke ni ngarong chen amasi nili ma jo ko panta koi ke penela nang li supi penla nang li usa pene kace bohong pasai pasai so nang li tum pinam so berta la chelong don nili chini ni derlo nili supi chelong long lo puluti la le mo pinam so bai ni do chomo le ajara lam se tamena pachitana